Ja, ullumi decembarip sisamaa ammaanialerpunga. Sanami tammassavara. Carmex. Carmex læbepomade, moisturizing lip balm. Okay, kiisa aamma Carmeximinngaanniit ammaanikuugunarpunga. Ja. Kisianni imannak isikkoqanngitsoq. Tui, imannak. Imannak isikkoqarpoq. Yes. Atorfissaqartaraannarput læbepomade. Collectionera imaallaat annertusimavoq læbepomade. Kisianni amigaataajuaannarput qaqugukkulluunniit. Oqaatigernikuuara siornatigut siggukka panertorujuusut nammineq uanga imatut panertorujunngortartut isumagilluinngikkaangakkit. Taava ullut tamaasa læbepomaderniartarpunga. Ja. Taava uani allaffeeqqanni. Aajuku sisamat ataatsimik ilaqqipput. Taava allaffinni, taskinni ataaseq. Taava trænerutaasuni ataaseq. Taava sinittarfimmiikkunarpoq ataaseq. Yes, ja. Atorfissaqartaraannarput. Ilaqqillutik. Nuann' nukikkinngilara ammarnikuusaq. Ammartakkaminngaanniit. Ja. Immaqa ingittariaq. Aa, ja, suli ilaa. Tunuani allaqqasaramik qaangiitsimanersut, naluarnersittanersoq. Aa, nuann' mikisuaraq una. Taava iluanni allaqqasarpoq 3M imaluunniit 6M imaluunniit arlaat qaammatit. Taava taanna isumaqarpoq taakkunani qaammatini ammareernerani ataasiinnaasut kisimik. Udløbsdato taamatut tukanna kisianni ammareernerani. Ja. Taava maanna. Taava maanna takutissavara qanoq pinnersartarnerlunga Christmas look siulleq. Una ulloq kagimassimut. Kagimassimik taasarpara. Kagimassi. Ja, pinnersarneq siulleq Christmas look. Maanna aallartinnerit. Ja. Ullumi pinnersassaanga Christmas look siulleq, juullimi pinnersartariaaseq siulleq. Marluinniarpoq una Vlogmas ingerlanerani. Yes. Taava annertunerpaartaa Maybellineminngaanneerpoq atugassakka produktit marluk minillugit. Qallunut taavali powder. Produktit siulleq atugassara Maybellineminngaanneerpoq Fit Me concealeri. Taanna primeritut isinnut atussavara. Isima qalipaataa ataasiinnanngortinniarlugu atussavara. Øjenlågimi qalipaataa, manna qalipaataa ataasiinnanngortinniarlugu. Taava soorlu taarnerit tammartinniarlugit, taava friskinngorpasinneriniarlugu. Taamaanngikkuit uattulli pisariaqanngilaq illit una qarsitinnissaa. Juullernissaanut ullut 20-annanngupput. Ullumi suna ammarpiuk, sukkulaa imaluunniit arlaat suna ammarpiuk. Suna ammartagariviuk. Una pinnersartaa simpeliunerpaajuvoq una Christmas lookimut. Ima Vlogmasimi ilisara. Pisariaqartinngisatit imaluunniit piginngisatit qarsiteriaannaapput, pingaarneriinnarput, eyelinererli, liquid eyelinererli, liiperli. Taakkua fokusiissapput uani isikkami. Taava una siulleq produkti, Maybelline-mitaat, una Rimmel London Stay Matte Powderi. Settissavara una concealeri. Ateraangakku una powderi imannak tippilaaginnarlunga produkti katuttariaannaasut børstimik peertarlugu. Taava annertuvallaanngitsumik Atorlugu. Taava maanna steppi pikkoriffigivallaanngisara liquid liner. Kisianni tunniutiinnanngilanga, suli misileraavunga, suli pikkorinnerulerusuppunga. Taava una imannak eqigavoq. Torra Fashionimi pisiassaavoq. Curvitude eyeliner. Iluanaarneqarneq nalinginnaasumik imaaginnartumik eqigagami. Taava paarigaanni aallaqqaammut aqikkumanaakkaluarpoq kisianni sungiullugu iluartorujuuvoq. Eyelinertiga. Aallartittavaannarpunga uanga saavaninngaanniit. Taava una isip ataa una eqiffia malillugu qummut titarniarsarisarpunga. Hej. Neriuppunga tullia taama aappaa taamani isikkoqassasoq. Nalinginnerpaajunngillat. Kisianni taamaattoq paannangajappunga eyelinerikka. Uanni pitsaanerisinnaagamik, ja, pitsaanerisinnaagamik, torraanerisinnaagamik aamma taanna. Kisianni uattullu pikkorinngikkivit ajunngilaq, mascaralerivit inuit malingiunnaanngillat. Produkterlu tullinnguullugu atugassara mascara una Maybelline Lash Sensational Lash Multiplying Mascara. Mascarani iluarisara. Pisiniarfinni pisiareriaannaat taamaanngippat Lancôme atortarpara kisianni una kingullertigut atortorujuuara. Taava mascararaangama tamatinngiviup marloriartavaannarpunga, taava panertulaariarlugu mascarareqqissiga. Kingulliullugu piareerikkusunnerukkit tamarmik. Taava maanna produkti tullia Maybelline-anngitsoq Benefit Ka-Brow-minngaanneersoq, Benefitiminngaanneersoq Ka-Brow nummer 4, Anastasia børste atorlugu. Taava qallukkassaterniarlugit una Maybelline-minngaanneersoq Brow Drama Sculpting Brow Mascara Transparent atussavara. Concealerimullu taanna siulleq atugara uteqqillunga. Isima taava concealerniarlugu. Concealeri nummer 20 atorpara una Fit Me. Taava isima ataa qaammarsarneqarniarlugit una Dream Lumi Touch Highlighting Concealer atussavara. Nude nummer 2. Isima ataa una qaammarsarneqarnermut highlighterniaannarlugit soorlu aamma una qingaammat. Annikitsunnguamik. Taava isima ataa setterniarlugit una atoqqissavara. Taava kiinara qalipaatinitseqqilaarniarlugu una Maybelline Master Bronze Color and Highlight Kit atussavara. Una qalipaatissavara. Singersaatitullu Master Blush Kit atussavara. Børstit taama uteqqiinnarlugu. Una atussavara qalipaat. Maaleqqaalaartavaannarpara. Taava aatsaat kiinani. Maanga aallarteriarlunga uluanni. Taava tunummut akilerissallugu bronzerimut. Qingannullu. Highlightitulli una atussavara. Silaappoq kameraakkut. Kamera una pitsaanerpaajunnginnami highlightinut. Taava børste mikinermut atorlugu qingama nuuanut. Inner corneritullu. Qalluumalata. Taava maanna She-Hulk kisinngorput. Lip linerlu atugassara Maybellineminngaanneerpoq aamma Color Sensational Lip Liner. Nummer 547, Pleasure Me Red. Lipitullu atussavara una Color Sensational Matte Lipstick 940 Daring Ruby. Ja, aajuna inernera. Julefrokostimut, juulliaqqamut, imaluunniit arlaannik juullimi ataatsimoorfinnut pinnersaartariaaseq simplilerujuk kikkut tamarmik atorsinnaasaat. Eyelinererusunngikkuit wing lineri pisariaqanngilaq, mascararerujussuaannarlutit, mascararerinnarlutit, aamma mascararerujussuarlutit uattut ikkiit. Taava aamma qimeriassalersinnaavutit, taava aamma lipit qalipaataa aappaluttoq allanngortissinnaavat. Ja, kisianni aappaluttoq juullerpalaartamaannarmat aappaluttoq toqqarpara. Ja. Neriuppunga nuannarigit, neriuppunga juullernissaanut uattut qilanaartigisutit. Ja, nuannisarluarina. Tulliani takuss.